olete võistnud Kärcheri professionaalse survepesuri? Mis sa ajad, see tegelikult ka või? Jaa, kas olete veel maamessile, saate oma auhinnale järgi tulla? Osa nuga, see on küll ime lugu, ajale mitte midagi võitnud kunagi. No, väga tore. Kas olete veel Tartu messile, et saate tulla meie telgist läbi, siis saate oma masina meie boksist kätte. Jääme ootama.